Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon changsatai angni gitalgipa video-ona. Dakeming anga da·ode ia kachareosa sal ding·a, da·alde daken ding·ana iano asonge roenga. On·tisa balwarang nangbagenchim ong·ode balsue balsue dakbaimina ka·sinangaramo. Uni giminna ia kachareo asonge roatenga. Dakeming ian ia video-ko tariatani miksonganide ian GT Sky Global Marketing-o ian joining package-ko ra·emingna na·simangna iano on·tisa golpatna inemingna video-ko tariatenga. Na·simang jemangan ia GT Sky Global Marketing-ona re·bana sikengachim, ba na·simang ia GT Sky Global Marketing-o na·simang join ka·eming na·simang kamrangko ka·na gita sikanirang dongachim, da·onaba na·simang join ka·kujachim, na·simang ia GT Sky-o join ka·emingna na·simang kamrangko ka·na gita man·gen. Ian GT Sky Global Marketing-o mijaode ian joining ka·na gita maiba on·tisa bariatahachimbamo. Ian 1800-ona bariatahachim. Indiba iako September jani 26 tariko ian meeting-ko ong·ata Tura Rikman Hotel-o. Ua meeting ong·atanio ia joining package 1800-niko 400 komiatemingna da·ode 1400 santaijokne. Unigimin na·simang jemangan GT Sky Global Marketing-ona re·bana sikengachim, ba GT Sky Global Marketing-o na·simang kamrangko ka·na gita sikengachim, na·simang kamrangko ka·na gita sikengachim ong·odemo, na·simang contact ka·na gitaba man·gen, ba na·simang, na·simangni je mande ma·sigiparangchiba na·simang contact ka·emingna na·simang join ka·emingna na·simang kamrangko ka·na gita man·genmo. Na·simang angni through ka·na nangnikenchim ong·ode na·simang ia angni description box-o number on·atgipaona contact ka·eming na·simang sing·atna gita man·gen. Ia business-ni plan-rangko na·simang sing·e ra·chengna gita man·genmo. Mai dake kamrangko ka·genchim aro mai dake tangkarangko income ka·genchim iarangni gimin na·simang sing·e ra·atna gita man·gen. Na·simang nanggenchim ong·ode ba nangnikenchim ong·ode na·simang contact ka·na gita man·gen. Ia video-kosan na·simangna on·tisa tariataia, na·simang sakantikon chakchike nisoanina mite.